وقال صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada sembahyang bagi orang di sekeliling masjid, jiran masjid, yakni sembahyang yang afdal, melainkan di dalam masjid. Maka hadis ini ditanggungkan atas sembahyang fardu dan barang yang dihubungkan dengannya. Maka diperbuat akan dia pada masjid itu lebih afdal, dan barang yang lain daripada demikian itu diperbuat akan dia di rumah lebih afdal daripada diperbuat akan dia di masjid. Jadi jiran masjid. Peue arti jiran? Jiran artinya 40 boh rumoh u barat, 40 boh rumoh u timu, 40 boh rumoh u baroh, 40 boh rumoh u tunong, nyan geukheun jiran. Jadi ureuëng nyang 40 boh rumoh keudeh u barat, timu, baroh, tunong, utara, selatan, timur, barat, nyan ureuëng nyan hana sempurna sembahyang meunyoe hana geuseumbahyang di masjid. Nyang keudua na, jadi kon makna jiran masjid ureuëng nyang di sampéng masjid tu ka. Nyan 40 boh rumoh nyan. Nah, 40 boh rumoh nyan mantong ureuëng nyan hana kira sama dengan sembahyang yang sempurna meunyoe hana geuseumbahyang lam masjid. Makanya bèk tinggai-tinggai sembahyang berjamaah. Nah, 40 boh rumoh. Jadi, tanyoe apabila ka azan, di dalam gampông, di masjid, barangkapat, inoe kan julée belajar. Inoe kan belajar. Hana teunang até tanyoe sembahyang meunyoe kon lam musala. Hana mangat até geutanyoe sembahyang meunyoe kon dalam keadaan berjamaah. Jadi, bèk tinggai-tinggai. Ada pih ka halangan, udhur, preh ngon beumeurumpok sembahyang berjamaah. Kalau kan Nabi cerita urusan kan kisah Sya'ban. Akibat 3 jam perjalanan dari rumoh u masjid, tapi hana pernah meninggalkan jamaah. Nyang keu nyan ureuëng-ureuëng nyang bahagia uroe akhirat. Ha. Jadi le that amalan. وقال صلى الله عليه وسلم: الجماعة رحمة وهي خير من الدنيا وما فيها، والجماعة رحمة والفرقة عذاب. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sembahyang berjamaah itu rahmat, dan yaitu terlebih baik daripada dunia dan barang yang ada dalam dunia. Dan bermula jamaah itu rahmat, yakni melazimkan akan jamaah muslimin dan muafakat dengan mereka itu menyampaikan rahmat atau sebab bagi rahmat, dan bercerai itu azab, yaitu tiada muafakat dengan mereka sebab bagi azab. Ya. Jadi, jamaah nyoe leubeh gét daripada dunia dan seluruh isi dunia. Ha, meunyoe hana ikab lom ni mungkin. Soe gét na jamaah ngon na moto, gét na jamaah. Ha, nyoe dia piléh, nyoe bèk ka jamaah bi moto saboh, jeuet. Pakon, tanyoe hana tateupeue ata nyang gét, hana taturi. Ha. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyang ka derajat tinggi, ureuëng-ureuëng nyang ka peumahaman jih leubeh tinggi, nyan leubeh gét jamaah. Leubeh geuklik tinggai jamaah daripada gadôh saboh moto. Karena meunyoe moto nyan hana manfaat dari tapasoe lam kubu teuh. Meunyoe jamaah sabe berfaedah sampai troh uroe akhirat. Karena moto nyan hanya dipeuseulamat geutanyoe daripada tuwoe mata uroe. Pi jamaah nyoe dipeuseulamat tanyoe singoh watée geupasoe manusia lam neuraka Jahannam. Maka soe gét jamaah ngon moto? Gét jamaah. Tapi tanyoe hana teupeue dum na fadilah jamaah. Lagée tatanyong bak aneuk miet, soe gét moto Remon ngon moto Innova? Nyan takheun bak aneuk miet, "Hai, moto Innova nyan leubeh gét daripada moto remot." Khém aneuk miet, aneh ya. Aneh ya. Moto Innova buang idang keudroe nan hék keurita rah-rah nyan. Pat manfaat? Nyang moto remot jadi tiga-tiga dah main keudroe tadi peuplong-plong nyan. Kadang moto Innova plong keudroe. Moto nyan beh tak mé-mé lé hék tu keudeh. Ha. Pakon nyoe hana muphom. Sehingga mereka tawarkan hai nyak, soe ka tueng moto Innova ngon moto remot. Lôn moto remot, dah muphom moto Innova. Karena ureueng nyan hana muphom aneuk miet nyan. Hana muphom agama. Sehingga watèe ipeugah lé ureueng muphom hai nyak, gét moto Innova ngon moto remot. Pane yo? Khém. Moto Innova, moto Innova khairun minal moto remot. Ikhém hai patéh. Pih jeuet mangat moto Innova, mangat moto remot, atau mangat moto peue nyang ta-ék-ék aneuk miet. Moto mainan. Moto mainan. Mangat moto mainan jeuet tamé-mé keudroe teuh, moto Innova moto mainan jeuet. Hana manfaat peue teuh. Karena jih hana ijak jiôh-jiôh. Hana ijak jiôh jih. Perjalanan aneuk miet nyan nyang keuh dikeue rumoh agam inan bak abée. Maka meunyo ikeue rumoh bak abée maén, kiban moto Innova ho aneuk miet. Hana manfaat. Maka adak tapeugah sabe-sabe, "Hai nyak, gét Innova, Innova nyang mangat taduek nyang leupie lé dalam." Aneh, peue-peue leupie, hana peureulée. Teutap gét moto remot. Meunan cit watée neupeugah lé Nabi, "Hai, jamaah nyoe leubeh gét dari moto Innova." Pane ya. Moto Innova mangat geude taduek lasé leupie lom. Kon leubeh gét jamaah ngon moto Innova. Hana mungken leubeh gét jamaah ngon moto Innova. Leubeh gét jamaah ngon rumoh raya. Kon, hana mungken. Tinggai mitawarkan, soe neupiléh? Neupiléh moto Innova, peue neupiléh jamaah? Gét piléh moto Innova. Karena tadi hana tateupeue peue nyang neupeugah Nabi. Tapi Nabi pun neupeugah, "Wal jama'atu, wal jama'atu khairum minad dunya wa ma fiha." Nyan jamaah nyan leubeh gét daripada dunia dan isinya dunia. Pajan tateupeue leubeh gét? Ih, singoh. Watée saat di ateueh titi siratal mustaqim, nyang hanjeuet tamé moto Innova di ateueh nyan. Watée saat tutong ngon mata uroe singoh saboh mata uroe, meunyoe moto Innova jih, nyan keuh ijak moto jamaah. Moto peue nyang tukang jak? Moto jamaah. Moto jamaah trok. Nyan baru tateupeue watée ka rayeuk teuh singoh watée ka meuninggai. Umat, beutôi goe, gét moto jamaah ngon moto Innova. Umat, beutôi goe, gét rumoh jamaah ngon rumoh mewah. Nyan baru sadar lagée aneuk miet, watée rayeuk singoh. Umat, beutôi goe, gét Innova ngon moto mainan. Gét moto Innova ngon moto remot watée ka rayeuk singoh. Meunyoe watée jameun tapeugah ikhém, hana mungken gét Innova ngon moto remot. Nyoe keuh nyoe. Maka jih ureueng nyang ka muphom agama nyan, nyan meunyoe hana geurumpok jamaah nyan, saban lagée gadôh saboh moto Innova. Eungkli. Weueh. Ya. Gak seutôt ureueng pat nyang na jamaah. Nyan keuh, tanyoe tiep-tiep uroe taböh saboh moto Innova. Suboh hana tabeujamaah, ka tatiek moto Innova saboh lam parit. Ha, nyan luhô hana tajamaah, ka taphok saboh rumoh. Ya, jadi, ya. Tapi dan peugah Nabi, nyan peugah Nabi. Nabi peumahaman jih leubeh tinggi. Neupeugah lé Nabi, "Wa hiya khairum minad dunya wa ma fihi." Berjamaah nyoe leubeh gét daripada moto Innova. Leubeh gét daripada moto Alphard. Leubeh gét daripada Innova, leubeh gét daripada moto Alphard. Pakon? Karena perjalanan singoh jiôh that. Kon ék Medan. Ha? Kon ék Banda Aceh. Perjalanan singoh 1000 thon. Mendaki pih 1000 thon. Meunan mendaki bacut kan? Maka jih moto Innova. Singoh 1000 thon mendaki, han sép moto Innova nyan, han sép Alphard. Han sép plueng Alphard singoh. Watée 1000 thon perjalanan. Hana miyueb. Han samiet. Peue cit, yaitu payah beuna moto jamaah. Maka leubeh gét moto jamaah. Persis lagèe aneuk miet cit. Ha? Singoh ka dikeue rumoh meuentong nyan, teuka rayeuk lé. Ha, u Medan beurangkat. Ha, hase di Medan moto mainan. Ngon moto mainan nyoe taék keudeh u Medan. Hase. Hase, hase. Ngon moto mainan tajak u Medan. Ha? Barang tateubiet keu rumoh na, ka meukaji laju, ji laju. Nyan meunan cit singoh uroe akhirat. Hase talewati Siratal Mustaqim nyan ngon moto Innova. Hase ngon moto Alphard. Hase. Baru tapeuék kaji. Ya, hase, baru 1 kilo tajak ka. Meunan cit moto remot inoe, dan beurangkat lé nyoe keudeh u Medan 100 kilo. Baru sikhan, 100 meter ka kaji. Ya, uroe akhirat meunan cit. Maka jih nyoe nyang geupeugah Rasulullah. Ya, maka jih uroe reubot moto jamaah. Ha, walaupun ikheun gob, oh, bangai droe, tak peue, biar watèe. Ha? Ha, igoe ka geuék moto Innova, hana peue, i kamoe na moto jamaah. Lagèe ikheun lé aneuk miet di bangai droe. Aduh, neujak ék moto Innova, i kamoe moto remot mai. Ha? Nyan aneuk miet duka kheun. Walaupun ka rayeuk keudeh, walaupun ka meujanggot, walaupun ka putéh, tapi nyan hana mengerti agama. Hana geuteupeue geuh bahwa moto jamaah nyoe adalah leubeh penting. Jadi, bèk tinggai-tinggai. Nyoe Nabi nyang peugah. Ya, ureueng hana deuh lom. Hana deuh moto Innova bak aneuk miet ureueng nyang leubeh hebat, hana hayeue. Iji that hana hayeue. Hanya keu cit ka ék keunoe keu mangat, teuék hana keu mangat. Mangat peudeh, mangat moto remot. Hana mangat cit. Hai leubeh brat nyoe, nyoe lôn jok nyoe saboh jeuet, lôn jok Innova saboh, lé moto remot nyan ka boh keudeh. Ah, han lôn, lôn moto remot cit. Moto remot. Nyang keu nyan, watèe geutawarkan, geutanyoe hai nyak, tapiléh jamaah peue moto Alphard, Alphard tapeugah. Jamaah peue rumoh raya, rumoh raya tapeugah. Ya, pakon tanyoe gohlom tateupeue singoh. Nyang keutinggai baru taklik, ya. Aneuk miet nyan meunan cit na, klik watèe raya, watèe hana lé yah, singoh baru, "Ya Allah, dak meuluntung jameun watèe geujok moto Innova, aku seunang lé inoe watèe ka rayeuk dong. Tapi moto remot ka hana mo lé, hanjeuet pakèk lé, hanjeuet keubah lé." Ya, meunan cit uroe akhirat, "Uma, dak lam peuteh jameun na, peue nyang peugah lé Abia na, Uma, meudeh kana uroe nyoe moto jamaah." Uroe akhirat. Kana moto jamaah, kana rumoh jamaah. Nyan keuh nyang tapeugah. Maka jih, di dayah nyoe keuh nyang paling wajéb, nyang peurtama dua macam. Ék beuet dan jamaah. Nyan meunyo hana dua macam nyan, droen hana berhasil. Ha? Dua macam. Meunyo dua macam nyan, ék neupeubuet dayah, nyan keuh calon-calon ureueng nyang berhasil. Karena kendaraan nyang paling rayeuk. Nyan leubeh rayeuk daripada dunia dan isi dunia. Bahkan dunia dan isi dunia nyan singoh akan tamiliki. Ya, kan? Dan riwayat daripada Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu, bahwasanya datang baginya perniagaan di Mesir 400 unta dengan Hana deuh. 400 unta. Hana mampu. Maka keluar ia mendapat akan dia, maka lambat berpalingnya hingga luput akan dia takbiratul ihram. Oh, ya. Serta Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada sembahyang fajar. Dan mendapat ia akan Rasulullah di dalam rukuk pada rakaat yang pertama. Maka tatkala selesai ia daripada sembahyang, bersedekah ia akan 400 unta yang datang di Mesir itu sekaliannya dalam sabilillah. Kemudian maka sembah ia, "Ya Rasulullah, aku perbuat bagian-bagian, maka adakah tercapai aku akan pahala takbiratul ihram?" Sabdanya, "Tiada." Sembah ia, "Ya Rasulullah, aku jadikan barang di atasnya daripada segala mata benda sekalian dalam sabilillah. Adakah tercapai aku akan pahala?" Sabdanya, "Tiada." Maka sembah ia, "Adalah di atas tiap-tiap jamal, yaitu seorang sahaya bagiku, aku merdekakan akan dia bagi wajhullah, adakah mencapai aku akan pahalanya? Sabdanya, tiada. Kemudian sabdanya, "Hai Abdurrahman, jikalau ada dunia dan barang yang di dalamnya daripada harta kamu dan engkau jadikan dalam sabilillah, tiada tercapai kamu akan kelebihan." Wallahu a'lam. Subhanallah. Hai. Na sidroe sahabat Nabi nan geuh neuh Abdurrahman bin Auf. Nyan kan sahabat nyang paling kaya. Sahabat nyang geuwakafkan mandum keubun-keubun syurma, keubun kurma. Nyan Abdurrahman bin Auf. Maka ureuëng kaya-kaya nyang dermawan, ureuëng kaya-kaya nyang seudeukah, singoh tamong syurga ngon Abdurrahman bin Auf. Ureuëng nyang geujamin tamong syurga. Bak siuroe nyan pedagang, pedagang rayeuk that. Pedagang rayeuk that. Ahli that gobnyan di dalam berdagang. An Abdurrahman bin Auf. Jadi, watée saat gobnyan geujak meukat di Mesir, pedagang unta tu. Padum boh unta, ka lagée ureuëng meukat leumo leumo, saboh dua boh. Nyoe 400 boh unta. Nyan keuh bisnis Abdurrahman bin Auf. Jadi, pemasukan pengeluaran 400 boh unta. 400 unta dengan nyan hana teupeu nyan. Isi-isi jih di ateueh nyan. Ka keuh, karena bak sibuk di dalam berdagang, sehingga bak saboh uroe, hana meurumpok takbiratul ihram meusigoe ngon Teungku Imum. Ha, karena takbiratul ihram meusigoe ngon Teungku Imum kan rayeuk that pahala awai deh. Yaitu tanyoe nyang pertama, pahala jih dalam saf nyang pertama. Kemudian meurumpok lom takbiratul ihram dengan imum. Jadi bak saboh uroe bukan sampai meurumpok. Ha, meurumpok takbiratul ihram ngon imum karena ka sibuk. Sibuk bacut. Sibuk bak, kan hana meurumpok jamaah. Hana meurumpok takbiratul ihram. Ka keuh watée bak suboh nyan teulat bacut seumayang gara-gara sibuk bak meukat-meukat unta. Akhé jih, ya, geurumpok bak rukuk. Rakaat meurumpok. Jadi kan hana jamaah, kan masbuk, kan masbuk hana meurumpok rakaat, rakaat meurumpok mandum, cuma hana meurumpok sagai takbiratul ihram. Jadi akhé jih meurumpok ngon Rasulullah. Karena sedih that, sedih neuh uroe, weueh that. Takbiratul ihram mantong tinggai nyang hana meurumpok seumayang ngon Teungku Imum weueh neuh. Karena ka teupeu le that ugoe ka. Akhé jih neupeugah, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ubena unta-unta lôn nyoe mandum na, gara-gara unta nyoe lôn teukbi-teukbi hana meurumpok. Gara-gara unta ipeulalo lôn teukbi-teukbi hana meurumpok. Nyoe mandum na, ubena unta lôn 400 boh nyoe lôn seudeukahkan mandum keu jalan Allah." Ya. Ka lôn seudeukahkan fi sabilillah, katanya. Neutanyong lé, "Wahai Rasulullah, nyoe dubnoe ka lôn seudeukah nyan, pahala lôn bunoe suboh nyang hana meurumpok takbiratul ihram, na santeut?" "Oh, hana. Hana," neukheun lé Rasulullah. "Leubeh that pahala takbiratul ihram deungon gata meuseudeukah 400 boh unta." Oh, meunyo lagée nyan, ubena nyang na ateueh rhueng unta nyoe, barang-barang nyang na ateueh rhueng unta nyoe, kon moto tok lôn seudeukah. Barang-barang nyang na lam moto, basa geutanyoe nyoe. Nyoe lôn seudeukah cit. Ka meurumpok pahala uroe nyoe nyang lôn peubuet ngon takbiratul ihram bunoe nyang tinggai? Hana cit lom, wahai Nabi. Oh, meunyo na ubena ateueh rumoh lôn nyan, lamiet-lamiet mandum lôn peumeurdeka mandum nyan. Eh, ka santeut, ya Rasulullah, lôn nan ka lôn seudeukah ngon tinggai bunoe takbiratul ihram? Hana cit, wahai Nabi. Karena saboh takbiratul ihram tatinggai nyan, hai Abdurrahman, jikalau ada dunia dan barang di dalamnya mandum geutanyoe seudeukahkan fi sabilillah, gohlom tercapai kelebihan lagée kelebihan takbiratul ihram nyang keudua tu. Cuman meunyoe hana teupeue agam mata manyak tu. Gohlom tamong uroe akhirat. Watée tinggai nyan ka hana masalah. Lagée namiet cie-cie moto remote, moto Alphard, hana jiteupeue jih. Itot moto Alphard, itot rumoh lé aneuk miet, jih hana jiteupeue. Hana jiteupeue. Maka jih nyan nyang teujadi. Karena hana jisadari di putra nyang ka teujadi ata nyan. Ya, makanya lôn peugah, takbiratul ihram mantong tinggai, yaitu hana sebanding dengan ubena dunia nyang ka geutanyoe seudeukah, sedekahkan. Ya. Nyang keu, maka jih bèk lalo-lalo. Begitu ka kamat, siap mandum. Begitu takbir imum, takbir tanyoe likot. Ha? Para ulama-ulama si kadang-kadang meusigoe hantom pernah tinggai takbiratul ihram beserta imum. Jadi bèk tapeugah haba. Nyan meunyoe ka tatinggai takbiratul ihram beserta imum, Abdurrahman bin Auf hana sadup ngon yum 400 boh unta nyang ka meuseudeukah. 400 boh unta nyan na yum ih. 400 boh unta Alphard. Ha? 400 boh Alphard ka meuseudeukah, 400 boh rumoh ka meuseudeukah, hana seubandeng lom pahala ngon tinggai takbiratul ihram. Berarti saboh pahala takbiratul ihram nyang ka tinggai meunoe lagèe nyang ka geubeuh, yaitu 400 boh unta, hana teucapai lom. Nyang keupat. Nah, tapi sabe-sabe biar peugah, inoe gohlom deuh rugoe tanyoe nyan lagèe rugoe 400 boh Alphard nyang ka tameuseudeukah gohlom deuh gara-gara tinggai takbiratul ihram, peue lom tinggai rakaat, peue lom tinggai jamaah. Bèk na seumayang nyan. Nah, jadi meunyoe tapeugah bak ureueng hana meungerti nyoe, tapi pikir, pikir. Ulôn peugah buah. Kan lôn peugah Rasulullah nyang peugah. Peue nyang neupeugah Rasulullah beutôi, ma ureueng nyoe hana deuh meuta. Lagèe peugah lé ureueng cara bak neumien lôn peugah meunoe nyan. Leubeh gèt moto Innova ngon moto remote hai nyan, peue peugah. Ipeuék lé ureueng laén, ha? Dipeubangai tanyoe lé ureueng laén. Hana peue peubangai ju. Singoh barô tateupeue watèe saat tanyoe berjalan di ateueh titi siratal mustaqim. 1000 thon meundaki, 1000 thon meundatar, 1000 thon meunurun. Nyan tapak manusia begitu ipeuduek ateueh titi nyan angoh duroh dari ulèe sampoe u yup. Sabab yup jih neuraka jahannam. Nyang keu nyan barô tapike, "Oh, ma beutôi kok, leubeh hayeue moto jamaah nyoe ngon moto Alphard. Oh, ma beutôi kok, leubeh hayeue moto jamaah nyoe sama dengan ngon rumoh mewah." Ha, jadi ureueng ka teukeujot mandum nyan. Nyang kuat. Nyang keu nyan bèk. Inoe kon deh, hana sabandeng kok. Hana sabandeng ngon ureueng luwa. Tanyoe ureueng nyang ka punya ilmu, ban beungoh beudôh. Inoe siuroe tinggai, dubnan Abdurrahman bersedih. Yaitu lagèe geumeuseudeukah, geumeuseudeukah 400 boh unta, hana, apalagi inoe tinggai jamaah, tiep-tiep uroe tinggai, siuroe padum goe kan. Ha. Jadi nyang keu, maka ureueng awai geujak, ada 3 jeuem perjalanan masjid hana teupat jamaah laén geujak. Pulang tanyoe cit na di sekeliling geutanyoe. Nyan na beudôh awai-awai, persiapkan droe untuk seumayang. Di watèe woe gampông meunan cit, di rumoh inoe dayah pih meunan, meunan cit. Persiapkan kendaraan uroe akhirat. Persiapkan istana uroe akhirat, rumoh uroe akhirat. Ha, leubeh gèt rumoh uroe akhirat ngon rumoh uroe nyang di donya. Ha, nyang tiga ada jamaah mantong, saban cit lagèe 400 boh rumoh di donya nyoe. Sebanding, karena istana uroe akhirat leubeh gèt. Nyoe istana di donya nyoe, rumoh di donya nyoe nyang keu lagèe rumoh mainan aneuk miet. Rumoh mainan aneuk miet. Rumoh mainan, rumoh ipalét ija peutik di jameun ka meunan tameu'en aneuk miet rumoh maén momoh, maén momoh di rumoh-rumoh. Ya, cok ija peutik, palét inan bak kursi, palét bak meja, di inan. Tapeugah bak aneuk miet, "Hana gèt rumoh nyan, dipat rumoh nyang ka tapeugah raya, ipat iteulah hana gèt. Nyoe rumoh nyoe nyang gèt. Rumoh nyoe nyang gèt." Hai, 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 pati. Mangat rumoh nyang ubit. Ubit. Jadi, tapi, jamaah di uroe. Ha. Jih peugah kan, lampu, bak lampu moto. Entah, kawasan ni ya? Ha. Lampu. Kabeh ya. Ha. Nyan fadilah daripada berjamaah, ha? Ha, katanya santri dua macam kayak tugas saya. Berjamaah dan ikut. Jamaah, jamaah, ikut. Berjamaah dan ikut. Ha, berjamaah hanya tinggai jamaah. Sedih. Tiga tinggai jamaah nyang lagèe nyan nyoe. Ka neuboh peuet. Teutoh moto Alphard. Ha? Ka neuboh 400 boh rumoh. Ha. Oh, inoe hana, na rumoh bibiri inoe nyan rumoh mainan. Pane rumoh mainan, Nabi bibiri bak rumoh. Hai rumoh mainan dak bandeng rumoh akhirat. Saban ti lagèe aneuk miet rumoh mainan nyan, iji bagi jih uroe nyan, nyan nyoe rumoh paleng hayeue. Tapi tabandeng ngon singoh watèe ka rayeuk ih, nyan rumoh mainan. Nyoe nyang na i donya nyoe rumoh mainan nyoe. Keu ureueng nyang rayeuk-rayeuk singoh ukeue. Hah? Rumoh mainan, moto mainan. Moto mainan. Ha. Maka bèk tatinggaikan nyang asli, kendaraan nyang asli, yaitu kendaraan berjamaah. Nah, apa benda? Hah? Siteungoh. Ka, al-babul asyiru fi fadilatil Jum'ah. Nyoe ka bab nyang ke-10 pada fadilah Jumat. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Wahai mereka yang beriman, apabila diseru bagi sembahyang pada hari Jumat, maka pergi olehmu kepada zikir Allah, yakni mendengar khutbah dan sembahyang Jumat, dan tinggal olehmu berjual beli, karena haram berjual beli pada ketika itu bagi orang yang wajib atasnya Jumat, dan dikehendaki dengan seru itu, yaitu yang bang tatkala duduk khatib atas mimbar. Jadi geuseru oleh Allah kepada geutanyoe untuk hadir dalam, yaitu dalam masjid pada uroe Jumat. Hadir masjid bèk seumayang tau. Beuna deungoe-deungoe khutbah. Maka leubeh awai hadir. Bèk troh deungoe tapi azan nyang keudua. Sigohlom azan nyang keudua nyan beuka troh masjid. Ha? Ha. Nyan nyang afdal. Jadi hanjeuet, bahkan haram berjual beli nyan meunyoe bisa meninggalkan Jumat ngon gara-gara jual beli. Maka untuk keberkatan meunan deh uroe Jumat nyan bawa itu keudéh. Poh 11 tu ju siang-siang. Bèk ka azan nyang keudua baru kangkong nyan hana beureukat udép deh. Laba le Malaysia, singoh bak saboh masa pasti rugoe. Ha, dan nama ada yang melanggar aturan Allah, ya, putih, dia beda le, beda le sih. Rezeki itu geubri lé Allah sih, ada dato poh 11 pih itu kadang-kadang geubri rezeki lain lé Allah. Ya, berdoa kepada Allah. Karena rezekinya ada Allah mandum. Ya. Maka jih poh 11 nyan, teungoh 12 ka jeuet tôp ju. Bèk poh teungoh 1 nyan mulai azan mantong ureueng keudéh. Bèk, beuawai keudéh hadir, beumeureumpok deungoe khutbah. Nyan baru na keberkahan. Mana keberkahan udép tanyoe? Meunyoe donya nyoe troh saju-ju tanyoe hana tapike keu uroe akhirat. Ha, singoh rugoe. Leupah nyan ta-eu, hai Teungku, hai Abiya. Meunyoe ureueng telat-telat geutôp, ha, makai uroe Jumat, makai le laba. Nyan ka peulurong Allah Taala. Ha. Cit lagèe nyan jih, tengok. Tapi-tapi dijih lé manusia, dihalang tengok. Daripada Sulaiman radhiyallahu an, katanya, bersabda bagiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Adakah kamu ketahui karena apa dinamakan akan dia hari Jumat?" Kataku, "Tiada." Sabdanya, "Karena dihimpunkan padanya bapa kamu Adam." Ya. Na tatukan lé gata pakon geubunan uroe-uroe Jumat. Jumat kon jamak, jamak artinya berkumpul, berhimpun. Na tatukan, na tanyong lé Rasulullah, pakon geubunan uroe nyan uroe Jumat. Karena uroe nyan keuh, yaitu berkumpulnya Nabi Adam. Dihimpunkan padanya bapa kamu Adam. Kata setengah ulama, yaitu berhimpun lembaga Adam dengan ruhnya, kemudian daripada ada ia dijumpai 40 tahun. 40 thon na. 40 thon nyan baru geupasoe roh dalam peutakheun tuboh Nabi Adam. Kata akil, karena berhimpun Adam dengan Hawa. Na nyang peugah pakon geubunan uroe Jumat, karena uroe Jumat nyan keuh meusapat, yaitu meurumpok Adam dan Hawa. Daripada bercerai yang panjang, cukup treb geupisahkan Nabi Adam dengan Hawa gara-gara pernah bersalah. Geujak pajoh saboh buah-buahan nyang na dalam syurga. "Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Wahai Adam, bèk toe-toe keu bak kayèe nyoe. Ma ureueng Aceh watèe geubri toe peugah bak kayèe khuldi kheun. Dan bak kayèe nyan seubahagian tafsir bak kurma. Na nyang peugah anggur, na sibak bak kayèe kurma keuneuk peugah nyan. Gak kheun khuldi pakon, meuhana pajoh nyan keukai sabe lam syeuruga, karena gak pajoh nyan. Fa azallahuma syaitanu anhu fa akhrajahuma mimma kana fi. Karena pakon watèe saat Allah neusampaikan, wa qulna ya Adam uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minhuma. Ya, wahai Adam, silakan tinggal dalam syurga dengan istri kamu, silakan pajoh peue-peue nyang na. Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Nyang bèk toe keu bak kayèe nyoe sibak. Ha, ideungoe lé syaitan. Ideungoe lé syaitan. Syaitan digoda ju, fa azallahuma syaitanu anhuma wa akhrajahuma mimma kana fi. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Akhirnya igoda lé syaitan. Watèe igoda lé syaitan, beungèh Allah Taala keu mandum-mandum. Geuusé mandum. Syaitan geuusé lam syeuruga, Nabi Adam geuusé geutiek saboh, saboh, saboh. Ya? Nyang keu uroe Jumat nyan, syaitan geutiek, geuusé lé Allah, Nabi Adam pun geuusé. Syaitan geulaknat lé Allah, kutok. Nyan keuh nyang syaitan. Watèe saat geulaknat lé Allah syaitan nyan, ya, dalam cerita neupeugah nyang keuh, yo, ikeu Allah Taala. Itu bi ié, syeuruga hana. Tapi lam syeuruga jih hana trok ié. Oh, iya, lam syeuruga tu hana payah buka-buka WC. Bayang-bayang di bawah WC di lam syeuruga hana. Jadi, syaitan nyan lheueh geuusé lé Allah, rhot dalam donya nyoe, meuyô itu keu Allah, itu bi ié. Nyang dari ié nyan keuh jeuet keu teumbakau. Makanya ureueng piep rukok, ureueng piep ié syaitan. Maka akai keu syaitan. Hai peutih sapu, beuet, beuet, jamaah, beuet, ha? Nah, jadi, pakon? Karena meunyo jameun lam syeuruga, watèe lheueh tapajoh makanan nyan, nah, itu nyang karena meunyo lheueh tapajoh makanan, makin le ié ka makin le ié, ya kan? Meunyo lam syeuruga hana, makin le makanan, le teubiet ru'uh. Ru'uh nyan lagèe bau kasturi. Teubiet ru'uh, bak ru'uh lagèe ru'uh kasturi. Tapi meunyo teubiet ié, nyan keuh bau kasturi nyan, bero. Ha, ka jih nyan, peugah treuk teumbakau nyoe dasai daripada ié syaitan, ié syaitan. Jadi, lagèe iteumeuh lah teumbakau, lheueh iteumeuh teumbakau nyan, nyang keuh jeuet keu bakong-bakong lôn nyoe. Ka jih han jeuet nyoe. Ha, sayang pih kan ureueng meurukok nyan sayang le that abéh péng. Meuseudeukah padum sidroe dah. Ha, meuseudeukah keu dayah mantong padum sidroe. Jadi, meunyo ureueng-ureueng meurukok nyan peugah mantong nyoe lantong meurukok tiek, peugah caleng saboh tiek seudeukah mantong keu dayah. Jadi sayang inoe neukalon ureueng abéh keu rukok 50 ribèe sidroe. Ya kan? Padum? 50? Ha, neubayangkan. Peue taturuti lé geutanyoe. Inoe neubayangkan 50 ribèe sidroe keu rukok. U masjid, u dayah, nol. Sigoe Jumat meunyo na 2 ribèe. Sigoe Jumat 2 ribèe. Nyan ureueng meurukok. Geutot 50 kali siminggu padum? 5 kali 7. 5 kali 7, 35. 350 keu rukok, 2 ribèe keu caleng masjid. Hai. Oi, padum? 350 habéh keu rukok sigoe Jumat, 2 ribèe keu caleng masjid. Kiban jeuet keu gèt tanyoe udép lagèe nyan. Mah hana sadar. Tapi bak gobnyan hayeue, gata peugah aneuk miet meunoe hayeue meunoe mainan. Bak gobnyan hayeue gagah, nyoe keuh peurjalanan udép droeneuh. Ya. Siminggu 350, sithon 12 buleuen, kira-kira 10 buleuen. 3 juta 500. Tambah lom. Hah? Tambah 2 buleuen tu. Tambah 600, 700, tambah 700. 4 juta sekian. 4 juta sekian ngon péng sibuleuen, sithon. Padahai meunyoe sie kurban lôn na ka. Nyoe kurban hase hana péng peugah. Kurban hana, hana péng, padahai 4 juta. Tapi hana tasadari, siuroe sibak, siuroe sibak, siminggu 350 ribèe. Siminggu 350 ribèe. Beutôi meunan siminggu tu, bah? Nyo, 350. Sibuleuen kali peuet, nah, dia that, bah. Sibuleuen kali peuet, nyan siminggu meunan 350. Sibuleuen 1 juta 400, ha? 1 juta 350. 350 kali peuet. Aduh. Ha? 3 kali 4, 12. 5 kali 4, 20. 1 juta 400. Ha? 1 juta 400. 1 juta 400. Sithon kali 10. Kali 12. 12 juta 400 kali 12. Peuet kali 12. Allahu Akbar. That jai pih péng. Seudeukah masjid 2000. Ha, Allah Taala kiban lôn bri rezeki hebat-hebat keudeh. Ha? Ha, nyan ban dibantu ureueng gasien. Ha. Singoh tameurukok. Soe kaya? Awak Yahudi. Keudeh dia tabri péng, kon keu masjid. Yahudi nyan ibloe seunjata, itimbak ureueng Islam. Yahudi nyan ibloe seunjata, itimbak awak Palestina. Laba seunjata nyang geutanyoe berikan. Nyang keudua. Nah, meukiban teurat nyang jeuet keu ureueng nyang gèt keu depan. Jadi, tiep-tiep uroe tapeurusak tuboh, tiep-tiep uroe lé geutanyoe tabi sumbangan keu Yahudi nyang ipoh ureueng Islam. Ata Yahudi mandum. Makanya kaya-kaya gob, hebat-hebat gob, soe bi geutanyoe. Geutanyoe nyang masjid hana lheueh-lheueh masjid, dayah hana lheueh-lheueh dayah 2000 ya. Keu Yahudi 1 juta 2. Keu ureueng Islam 2000. Keu Yahudi 1 juta 2. Nyang ban. Keu Yahudi 1 juta 2, keu ureueng Islam 2000. Keu Yahudi 1 juta 2, keu ureueng Islam 2000. Kiban jeuet ureueng gèt. Nyang keu nyang talarang tadi. Dia memang bangga na depu. Nyan kan bandum pabrik-pabrik rukok nyan kan ata Yahudi. Awak Yahudi hana ipiep rukok jih. Isumbang keu Yahudi. Yahudi isumbang keu Yahudi. Isumbang keu Islam rukok. Keu Yahudi ijok ata roi. Ini ureueng Islam, 1 juta keu Yahudi. 2000 keu ureueng Islam. 1 juta keu Yahudi, 2000 keu ureueng Islam. Nyang tiep detik, tiep detik, tiep detik, tiep detik, tiep detik. Nyang keu, silakan. Ha, uroe akhirat nyan baru sadar. Teupeuleumah lé Allah. Keu Yahudi, 1 juta 2. Keu ureueng Islam, 2000. Nyan kan santri hana kan. Santri nyoe keu tukang sampaikan bak ureueng laén lah. Tapi ya cuma sampaikan depan droeneuh. Droeneuh nyang peugah bak ureueng laén. Meunyoe droeneuh pih lagèe nyan, keu Yahudi 1 juta. Keu ureueng Islam 2000. 1 juta rukok, tambah chip lom, 1 juta terus. Tambah chip lom, 1 juta terus. Ha. Hai, hai. Padum seudeukah gara-gara meurukok keu Yahudi? 1 juta. Keu ureueng Islam? 2000. Keu Yahudi 1 juta. Nyang nyan. Jadi, meunyoe meurukok meunan ingat latih, kaum seudeukah keu Yahudi 1 juta. Keu ureueng Islam 2000. Oh, mana hana lé-lé biasa sibak-bak kan? Inoe sibak, sabab droeneuh ulôn na péng. Singoh karena ka teubiasa watèe ka rayeuk keu Yahudi 1 juta 2. Keu ureueng Islam 2000. Inoe memang keu Yahudi 5000. Keu ureueng Islam hana meusineuk pih. Keu Yahudi 10.000, keu ureueng Islam hana meusineuk, mantong buet. Singoh keu Yahudi 5 juta, keu ureueng Islam 5.000. Keu Yahudi 5 juta, keu ureueng Islam 5.000. Nyang keu nyan ipoh teuk. Ureueng Islam lôn daeu bak nyan, nyan keuh. Ata droeneuh mandum nyan tanggong jaweueb droeneuh lah. Zero daripada droeneuh. Ha? Zero daripada droeneuh. Nyan keuh jeuet bèk. Ha. Theun ata nyan. Sabab teuka rayeuk han ilée tajaga. Han ilée tatheun. Inoe mantong ilée tatheun nyan. Ha, peue bangga mandé? Bangga lom dah gagah that lom keu Yahudi meujuta. Keu Islam 2000. Ya, gagah that. Tasöm lom. Söm bak biya lom, plueng lam uteuen keudeh. Jak jok keu Yahudi 5 juta, bèk teupeu lé biya. Jak jok keu Yahudi 5 juta. Keu Islam 2000. Nyan teutabé udép droeneuh, 10 thon, 20 thon, 30 thon, sampai meuninggai na. Nyan, tengok. Geupeutrön lé Allah Taala, malaikat tuléh. Keu Yahudi 5 juta, ureueng Islam 2000. Keu Yahudi 5 juta, ureueng Islam 2000. Ha, ka sithon. Teungoh thon ukeue meunan lom. Keu Yahudi 5 juta, ureueng Islam dua, kan meusti juta, 12 juta noh. 12 juta. Nyan maka jih hana peue cuba-cuba nyan. Nah, nyang peurtama meunyoe ta-PMI Iblih, hai pantas lah. Teuh-teuh gob pakon. Geutem lé lagèe nyan, sayang lagu Islam di Palestina ipoh tu. Ha, keupeue tabantu lom lé geutanyoe, ka hai tabantu keu ureueng nyan, hana péng lé geutanyoe gasien keu ureueng Islam nyoe meukubu teuta na. Ka hai tabantu ureueng laén, bèk tabantu keu Yahudi mantong. Ha. Pakon man geutem sigoe ureueng Islam, pakon ureueng-ureueng hebat geutem sigoe, pakon geutem man, karena teungoh geupiep, ya, Iblih, maka diarahkan keunan. Hana seudeh lé, ya. Karena tiep uroe geupiep, ya, Iblih, maka hana seudeh lé. Adak keu Yahudi 12 juta pih, keu ureueng Islam siribèe, nyan karu lom. Tiep mita seudeukah karu, karu lom, beungèh lom. Karena pakon lé, tiep uroe piep, ya, Iblih. Ya, ya. Nyang beusayang lé gob. Nyang tasayang keu ureueng Islam nyang laén, "Irhamu man fil ardi yarhamukallah man fis sama." Ka, ka, modam, modam, deungon. Faful, humam, humam, kampung. Ka, padum Yahudi sidroe? Padum? Hah? Padum? Hah? Padum Yahudi, padum Yahudi, Teungku Adam? Hah? Padum sidroe Yahudi? Padum? Padum, padum? Keu Yahudi 12 juta. Keu ureueng Islam 2000. Ha. Ka, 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 Muhammad Yusuf. Ka, padum Yahudi sidroe? 12 buah. Keu ureueng Islam? Ha, jih lagèe nyan. Ha. Ingat. Tiga piep, tiga keu Yahudi. Jadi hana peue pahya roh. Ha? Hana peue peugagah-gagah. Dah ayo dah. Nyoe pang rukok dah. Ha? Diperida Allah. Tiga seumayang lagèe 27. Nyoe sangkeh. Nyoe sangkeh tapi. Meunan 12 brak, 12 bak. Meunan 12 krek. Ha, nyoe ya Yahudi. Pahala tapi beungèh Yahudi nyoe. Ha. Beungèh Yahudi jih, seunang Yahudi. Jadi pakon bangga nibak seunang Yahudi dia. Nyang keu ureueng piep iek Iblih, karena piep iek Iblih. Jadi, inoe kon nyang gohlom keutagihan. Hana payah jak plueng-plueng lagi. Ha? Hana payah jak plueng-plueng. Nyoe ka hai tabantu, takirém seunjata keudéh u Palestina, ha? Tameudoa mantong. Bèk lé tabantu rot harta untuk poh ureueng Islam. Pane na kaya nyang sidit jih. Pane na péng ureueng nyang sidit jih. Cuma pakon di ureueng kaya, hana tathèe teuh, teuh meuseudeukah tapi. Hom seudeukah lé Allah Taala keu Yahudi 12 juta. Nyan sidroe-droe tanyoe, sidroe-droe tanyoe sithon 12 juta. Pang kaya. Sidroe-droe tanyoe tabi laba keu sithon 12 juta. Sidroe-droe tanyoe. Persen jih, persen. Hai 12 juta dari persen 3 juta. Sidroe-droe tanyoe 3 juta. Ha? Ha. Sidroe-droe tanyoe. Mana ureueng sijuta droe inoe Aceh tok? Aduh. Ha, 3 miliar. 3 miliar. Ya, nyan di Indonesia tok. Aceh tok. Pulang saboh Indonesia. Pulang saboh nang. Yang, ya. Beru dayong, beru dayong. Bah bu lé. Ha? Bah bu ureueng lah, ureueng laén. Tanyoe tugaih lom peugah lom bak ureueng laén, hai bèk gaseudeukah keu Yahudi. Seudeh that. Ipoh ureueng droe teuh singoh, ipoh ureueng Islam. Singoh tanyoe ipoh teuh. Teuka ék ipoh keudeh, ipoh keunoe, keunoe ipoh teuh. Ipoh ureueng Islam. Hana sapeue na lé nyoe, hana seunjata, hana sapeue-sapeue. Ha. Wallahu a'lam bishawab. Na deuk. Na peurtanyaan jih tanyong, peue nyang peureulèe tanyong. Silakan. Meunan teumanyong. Apa lapang kah? Kah, peue keusimpulan, peue keusimpulan? Peue keusimpulan? Bèk sumbang keu Yahudi. Jadi, meunyoe na ngon meurukok, kalau na tinggai geugah mai tu hana meuagam sagai. Gèt that agam gata. Sumbang keu Yahudi. Kamoe teungoh meucok moto uroe akhirat. Moto uroe akhirat. Itu pajoh moto remote ju. Bak rumoh mainan, nah. Ju bak rumoh mainan. Jadi, sampaikan. Hai, nyang Abi peugah nyoe sampaikan bak ngon-ngon lom mangat na pahala. Seudeukah lisan. Nan nyoe seudeukah lisan, peugah kebaikan. Malèe tapi hana malèe tanyoe. Ureueng peugah nyang gèt peumalèe. Ipeumalèe teuh. Ipeumalèe bah keunoe jih mantong aneuk miet migran lagèe ikheun aneuk miet. Mah lôn ju peugah hai bak aneuk miet moto Innova nyang leubeh gèt. Ikhém. Bah ikhém keunoe pih tapeugah cit. Ladôm na nyang patéh. Hah? Gara-gara ikhém lé awak maén moto mainan, ka laju peugah, "Hai, ié moto Innova." Lé buet tiep-tiep dipeugah, "Nyoe hai lagak moto mainan, moto Innova." Pane nyoe, ya. Tetap peugah kebaikan. Ya, jadi seudeukah. Dan nyoe kan beuna seudeukah lisan. Hana seudeukah harta mantong beuet hana péng, seudeukah lisan. Peugah kebaikan, hai. Rugoe mantong, ya. Sayang tu ureueng Palestina, ya, BBO, itimbak, ya, geudong. Gara-gara rokok, rokok. Madah hana lôn rukok lôn ka itimbak sit. Paling kureueng hana roh lam bantu. Jikeue tanyoe nyang tukang bantu, ya, uroe jameun. Watèe saat Nabi Ibrahim. Watèe saat Nabi Ibrahim tiek lam apui, dan Nabi Ibrahim kan pernah tiek lam apui, kan? Pernah tiek lam apui gara-gara Nabi Ibrahim geujih patong. Ya. Jadi Nabi Ibrahim kalon tu awak kafé doi seumah-seumah patong tapi. Lé peue arti seumah, kira Tuhan ni. Hai patong seumah. Ha, seumah-seumah patong tapi geulum tu na acara uroe raya, ya. Geutamong lam teumpat ibadat awak nyan geuphok patong mandum ubena ulèe geukoh mandum Nabi Ibrahim. Geukeubah teuk patong raya saboh. Keubah patong raya, geucok paci geulhat bak patong raya nyan. Bai jak raja, ya, nyoe ka hana lé patong ka beurubah mandum goe. Nyoe pasti buet Ibrahim nyoe. Hana ureueng laén, sabab jih hana ikot agama tanyoe. Pasti Ibrahim. Ya, Nabi Ibrahim tu. Peue po-po patong kamoe, peue po-po Tuhan kamoe. Ini itu yang hana ilôn. Peue hana, hana ureueng laén, peue na ureueng laén, hana. Kan lôn bapak nyang rayeuk nyan tukang poh neueu nyan. Paci-paci bak takue. Paci-paci bak takue, pane lôn nyang tukang poh. Kan nampak, na paci bak takue beungèh, hi, droe na seumah ya ubeut ya rayeuk na seumah. Gaji beungèh ya rayeuk. Beungèh ya. Beungèh, beungèh ya. Hai Ibrahim kok bangai ngon droe keuh kheun. Pane jih teumeupoh patong nyan hana meujak pih. Mami hana jih tapun pun sin seumah. Neupeugah nyan Tuhan, hai meuroi hai mumen. Meuabah hana, peue seuet neulakèe, ujeuen bak jih neulakèe, nyan harta bak jih neulakèe, lumpu bak jih. Ya, nyan geupeugah bangai Ibrahim, Ibrahim geulandong kheun bangai, bangai droe. Nyan keuh akhé jih teut Nabi Ibrahim, seupakat mandum teut. Payah peugöt keu tapé, raya that-that apui nyan. Saboh keucamatan masa deh apui, raya. Jadi Nabi Ibrahim hanjeuet tatiek lagèe nyan, payah pas peuduek lam busu, tarek tu, geudeh peupah. Ya, ya, keu watèe saat ditarek nyan. Ya. Rhot Nabi Ibrahim lam apui kuni, ya. Bardan wa salaman ala Ibrahim. Jadilah kamu apui, kheun Allah Taala bak malaikat, ya peuleupi apui. Nyang peureulèe peugah geuh nyan. Ya, na cicak. Cicak jih jak yub-yub. Yub apui lam aré laju. Padahai ada yub jih, ada yub. Ha, kan? Tapi yub jih. Na cicém ujeuen. Ipo cicém ujeuen jih jak pruh. Jak pruh apui. Ya, jak peuleuen apui, jak mé ie. Jak mé ie, jak peuleuen apui. Imé ie mantong boh bah. Dubna lôn apui. Tapi gara-gara nyan, cicém nyan geuhoreumat lé Allah sehingga han geubi poh cicak, meunyoe tapoh sunat. Berarti nyang peureulée jih keu gara-gara jak peulon apui-apui, kiban peulon jih sineuk ie. Tapi Allah geupeumulia cicém nyan. Agama geupeumulia cicém nyan, burung pipit ikheun. Ha? Padahai ie mé saboh babah. Tapi geupeumulia. Meunyoe kajak kheun lé cicém nyan, peue lôn plé ie nyang saboh titép nyan. Apui nyang ka lôn ngon saboh titép ie. Rupanya saboh titép nyan walaupun hana berharga, tapi pengorbanan. Pengorbanan. Cicak meunoe, padahai hana yum jipeudeb apui cit. Tapi karena beureugai, nyang non, peudeb apui rukoe tapi, lagée cicak. Hah? Lagée cicak. Memang nyoe, ngon gara-gara bantuan droeneuh nyan, hana lé that bloe seunjata droeneuh, 10 juta gai. Ya kan? Tapi bak buet droeneuh meunoe jahat. Meunan di lé ureuëng theun, memang ureuëng theun nyan han merdeka Palestina gara-gara geutheun. Hana rugoe Yahudi ngon tanyoe theun sidroe, meutheun ramé-ramé baru. Tapi walaupun tanyoe sidroe tukang theun, lagée burung pipit meunoe. Allah neubi keumulia, ha, nyan hana deuh uroe nyoe. Gara-gara tatheun rukok tanyoe, beurokon dan rukok uroe nyoe tatheun. Hana deuh lam keumuliaan lagée burung pipit meunoe. Adak tanyoe theun hana membantu aja. Nyang peureulée. Nyang peureulée pengorbanan dan tanyoe. Alhamdulillah. Ya, walaupun memang laén cicak ka abéh yub apui di umi tanyoe, tiep sineuk ie keunan lam apui sineuk. Hai saboh babah cicém, sineuk lah, saboh titép, tiep lé saboh titép. Ikheun ureuëng that bangai ka, peue kaya, putra kheun, kaya ti ie saboh titép keunan, ka adam gadoh na silabah. Ka adam gadoh na silabah. Alah, lôn hana tugaih lôn tiep saboh titép, tiep lé saboh titép, tiep lé saboh titép. Nyan gara-gara bak tiep-tiep saboh titép nyan, padahai apui hana lôn bi meutamah raya laju-laju. Ha? Tetapi geubi keuhormatan lé Allah. Ya, nyang meunan cit. Theun rukok tanyoe. Memang hana laba tanyoe bacut lagée kureueng. Tapi ngon nyan geubi penghormatan. Memang hana yue that tanyoe prup lé sikrek rukok nyan. Nyan rot nan geubi putra kheun keuhina, nah, lagée peuhina cicak. Kan salah dan jih. Gara-gara yak yub-yub apui kan. Pui yub mai jih bri apui. Yak yub-yub kan. Yak yub-yub apui laju. Ha. Kabeh, wallahu a'lam bishawab. Na pertanyaan? Silakan. Berapa kah? Waktu 5 menit. Ya, man kadeuen tu. Ya. Pajan nyang ulôn, ya. Na pajan, pajan gatai lom. Nyang gatai-gatai. Ka gatai lom? Ya. Pi nyang gatai-gatai ka jak, nyang hana gatai hana jak jeuet. Ka pulang pun lé. Tu dah nyang lain tu. Teungoh ujeuen bèk si nah kuto ie, ya. Nyang teungoh ujeuen kuto ie lé, bah? Ha? Kuto. Ulam laén. Nyang kon pajan jak u laôt. Soe leubeh afdal taseumbahyang munfarid bak awai watèe ngon seumbahyang jamaah akhé watèe? Leubeh gèt beujamaah bak akhé watèe. Ha. Jadi, leubeh gèt tapreh sampai jamaah. Tapi bèk akhé sampai teubiet watèe desya tu, bak teungoh watèe lah. Ha? Preh ngon untuk berjamaah. Nah. Meunyoe ék, seumayang ju lé sakét tamong watèe sidroe tu. Untuk tenang jamaah sigoe. Sigoe tu hana watèe tu. Jadi, bèk beuban that seumayang nyan lé. Ngon pajoh bu ju. Ha, pajoh bu kan jeuet lé-lé kan? Kali pajoh bu sigoe. Ha? Aneuk ka na khori lom, pajoh lom. Na khori lom, pajoh. Pajoh lom, nyoe meunan cit. Model seumayang deh. Ya, nyoe ingat bu ju ka, pajoh bu sigoe. Hana ka ngon jamaah, ya, jamaah, ya, bantu lôn, lôn hana jamaah, telat. Jaga, telat jaga tinggal. Ha, pajoh bu, ha, pajoh bu sigoe teuk ngon jamaah sigoe teuk. Ha, jadi bèk jeuet susah ni, lagèe hana sah bak pajoh bu, meunan bèk sah bak seumayang. Seumayang nyan lagèe makanan. Makanan rohani ya, maga, hana deuh gaya. Makanan rohani, makanan rohani. Bu nyang seumayang makanan rohani. Makin le tapeubuet le kesehatan. Tapi sehat rohani. Ya. Sehat rohani. Pajan sehat rohani nyan pajan peureulèe? Ketika maté. Ureueng lam kubu nyan jasad hana lé ka? Peue tinggai? Rohani. Nyang rohani nyan meunyoe le geupeubuet ibadat, ka keuh sehat. Le geuseumayang ka keuh sehat. Le pajoh makanan rohaniah ka keuh sehat. Ha, nyoe donya nyoe hana deuh nyang sehat rohani nyan hana.